Whare Pāremata i āianei kua mana te whakataunga tiriti a ngā iwi e whā o Te Hiku o Te Ika. Kei roto i te whakataunga he pūtea me te mana whakahaere i ētahi wāhi rongonui o Te Hiku o Te Ika. I te taha o ngā iwi rā a Irena Smith i te rā nei, Irena. He whakataunga neke atu i te 100 miriona tāra te wāriu. Katoa o ngā iwi i tae mai ki te Whare Pāremata i te rā nei i kī, mā te whakakotahi e anga whakamua ai rātou. Ā, ahakoa kāore tētahi o ā rātou iwi i tae mai ki konei, i roto tonu rātou i ngā whakaaro o ā rātou whanaunga. Muia ana te Whare Paremata i ngā uri o Te Hiku o Te Ika. Haere te mea mā te Kāwana hoki tātou e ora, engari ka āwhina mai ēnei ēnei whakatutukitanga ki te hāpai i ngā mahi a ngā iwi. Ko te mana whakahaere i te Oneroa a Tohe tētahi o ngā hua nui mā ngā iwi nei. It'll be business as usual but we're hoping that the business will be better managed and better organised and that Māori will have more of an input into what actually happens on our beach. Ahakoa he pūtea anō te whiwhinga, hei tā Haami Piripi ehara mā te pūtea anake te iwi e whakapiki ake. He mea hāpai noa iho, ā, nā reira, tērā, tērā whika ko te, ko te 100 miriona, Tēnā pea he rite tonu ki te, ki te benefit payments ia tau, ia tau. Nā reira, haere te mea he tino nui. E kore hoki e wareware ki ō rātou whanaunga kua mahue atu i tēnei whakataunga, i runga i ā rātou take me te Karauna. E mamae ana hoki te ngākau, but engari me haere tonu nē. We all have a case, we all have an argument about, about overlapping whenua and so we, we will manage our way through that. Ina me tautoko ake, he aha, me aha atu, me, me tautoko i te mea kua, kua, kua tukuna rātou kei mua i te aroaro o te kōti. Tēnā pea ka whai hua anō tēnā huarahi, ā, te wā ka kite atu. I roto i te whare miere, i pā anō ngā mema Māori ki te aroha me te whakahihi, kua tutuki nei ngā wawata. So it is great pleasure and it is with the utmost humility that I stand here. And take part in this great day. I te wā i au e porotēhi ana i tū au ki tētahi pito o te Oneroa-a-Tohe, ka kore, kore, kore rawa au e whakapono. Ka tae mai au ki konei ki te rongo i tēnei kōrero, ka tukuna anō rā tētahi paku wāhanga o te mana, te Oneroa-a-Tohe ki a koutou. Kei roto i ngā ringaringa o ngā uri whakatipu te rangatiratanga o ngā iwi mō ngā tau kei mua. Nō te tau 2011 i wehe mai a Ngāti Kahu i te rōpū whiriwhiri o Te Hiku. Heoi, ehara i te mea kua aukati ngā kuaha whiriwhiri a te Karauna ki a rātou, ā, ka tiakina tonu tō rātou wahanga ki ngā pūtea rīhi o ngā ngahere o Te Aupōuri. Ka whai wāhanga tonu rātou ki runga i te poari whakahaere o Te Oneroa ā-Tohe me tētahi rōpū āta whai rawa. Scotty. Tēnā koe Irena, tēnā koe i ēnā whakamārama, ka pai rā hoki.